Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. Totally yours we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our hands. To your mission, Lord, to your mission, we give our King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Veneroso Cortez, Lorenzo, Isidro, Antonio, Angel Junior, Eulalio, Pellegrina, Corazon, Emily, Macario, Alejandra, Victoria, Merada Sanchez, Juliana, Neil, Ricardo, Mila, Noel, Arnel, Avelino, Emilia, Amado, Alejandro, Milagros, Adelia, Rick, Chelina, Alfie, Raymundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Francisco Senior, Fernando, Randy, Charlie, Rafi, Carlo, Raquel, Antonio, Maria, Teodolo, Cristina, Rita, Manuel, Jeronima, Rosalina, Divina, David, Eduardo, Felisa, Gregorio, Jose, Pelaya, Beatriz, Jackson, June, Agapito Senior and Junior, Carmelita, Luz, Natalio, Noli, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose Apolonio, Angel Jacinto Jr., Alfredo Sr., Maria Catalina Sr., Criseta, Ireneo, Luz, Susana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermihilinda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Antonio, Aurea, Gloria, Rosario, Susan, Abel Sr. and Jr., Rosita, Ernesto, Teresita, Alfredo Sr., Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Ertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Lauriana, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Rodolfo, Conchita, Riel, Rosario, Florencio, Eunea, Julian, Guadalupe, Sotero, Among Jess Mariano, Joanna Marie, John RJ, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, mitmung kababan, mitmung katapatan, tahimik tamu pu saguling manalangin at lumapit king Dios a Ginu tamu. Paramdam at buklat kaya ing sablang panamdaman tamu, ing sablang daralanan tamu, ing sablang panalangin tamu, at ding anggang atyu karing pusu tamu. Maniwala tamung tahimik na katamung kaulan ning Ginung Dios at pagkaluban king kayang kapayapan. Ginung Jesus, pakisabian mu kami at magsalita ka karing pusu mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pakisabian mu kami at bustan mung ing kekang amanu mitatak la karing pusu mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pakisabian mu kami at bustan mung ing kekang amanu tagkilan na kami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Dapan karing tau keyang kaluguran, ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Samban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa, bustan mung tagkilan na kami ning magligtas nang gamat ning Ginu ming Jesucristo. Isalita kekami ing pamagbayu nang amanu, ban gawan na keng ganap at malaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises migsalita ya karing tau, ngana: Ing Ginung kekayung Dios, palto yang propetang kalupa ku. Manibat ya mismu kekayu. Ya ing pakiramdaman yu. Inyang makatipun kayu karin king bunduk ning Horeb, pekisabi yu king e yu ne sana damdaman magsalitang pasibayu ing Ginung kekayung Dios, o akit pa ing milalablab nang api, uling tatakut kayung mate. Inya ngana kanaku ning Ginu, ustu ing sinabi ra, mitalakad kung propetang kalupa mu, a manibatan mismu karin kalahi ra. Ibili ko karing labi na ring amanu ku, at ipayabut na karing tau itang sablang iyutus ku. Magsalita ya king lagyu ku, at parusan ke ing ninumang e makiramdam keya. Dapot mate ya ing ninumang propetang e ku inutusan magsalita king lagyu ku, o king lagyu da ring aliwang tutunggen dang dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nung e mi pakiramdaman ye, e yu sisias ding pusu yu. Nung e mi pakiramdaman ye, e yu sisias ding pusu yu. Nung e mi pakiramdaman ye, e yu sisias ding pusu yu. Nung e mi pakiramdaman ye, e yu sisias ding pusu yu. Meko keni, magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a magsalita kekatamu. Lumapit tamu keya kambe ning kapasalamatan, masaya tamung midalit kapurian. Nung e mi pakiramdaman ye, e yu sisias ding pusu yu. Nung e mi pakiramdaman ye, e yu sisias ding pusu yu. Meko keni, duku tamu at samban taya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a keyang pamagpasabalan, kawan tamu waring keyang ingatan. Nung e mi pakiramdaman ye, e yu sisias ding pusu yu. Nung e mi Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian. E ko sa magmasyas a pusu, e yu sa pakiapusan ing gewa ra ding pipumpunan yu karin Meriba, inyang atilu king disyerto ning Masa. Karin inamunan da ku't pinyubukan, lipat ning karela nang tengalan, ing depatan kung mayap para karela ngan. Tamu ngan. Nung ngeni pakiramdaman ye, e yu sisias ding pusu yu. Nung ngeni pakiramdaman ye, e yu sisias ding pusu yu. Nung ngeni pakiramdaman ye, e yu sisias ding pusu yu. Nung ngeni pakiramdaman ye, e yu sisias ding pusu yu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Buri ku ing ala na kayu sanang problema. Ing e talasawa, maging malingap ya king obra na ning Ginu. Uling pagnasan na ing pamatulan ne ing Ginu. Dapot ing talasawang lalaki, maging malingap ya karing bage keti king yatu. Uling pagnasan neng pamatulan ing keyang asawa. Inya e na balu ing arapan na. Ing babaing e talasawa o birhen, bukud nang papansinan ing obra na ning Ginu, uling buri na ing metagulali ya king Dios ing katawan na at espiritu. Dapot papansinan na la ning talasawang babai ring bage keti king yatu, uling buri neng pamatulan ing keyang asawa. Sasabian ku iti king ikakayap yu, e ku pagnasan ing sabatan ku ing matulid yu, nune pagnasan ku ing daptan yu sana ing ustu at karampatan at ibie yung lubus ing kekayung sarili king kasuyuan king Ginu alang pasubali. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing balen a makalugmuk king karalumduman, manakit yang maragul a sala karing atyu king litlulung ning kamatayan. Ing metung a sulu sunlag ya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus at ding kayang alagad minta la Capernaum, at kabukasan, aldo ning Sabat, linub ya i Jesus king sinagoga at tinuru ya karin. Pigmulalan de ring tau, uling king pamanuru na, tinuru yang mitmung kayupayan. E re kalupa ring eskriba. Kabud-abud linub ya king sinagoga ing metung a lalaking alipanan na ning marok a espiritu. Kukulisak ya, ngana, "Nanung pakialam mu kekami, Jesus ning Nazaret? Minta ka keti ba mu keng lipulan? Balu ku nung ninu ika. Ika ing banal a menibatan king Dios." Dapot sibianan neng Jesus ing marok a espiritu, ngana, "Tahimik ka, lumual ka kaya." Pepagalgalan ne ning marok a espiritu ing tau at kukulisak yang linual kaya. Mengapamulala la ring sabla, anya ngarang mipapangutang, "Nanu iti? Ngeni ta pa dimdam ing makanyan. Agyu na lang utusan pati na ring marawak a espiritu at mamintu la naman kaya." At mabilis mikalat king mabilug a Galilea ing balita tungkul kang Jesus. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Bayu ing sabla pu, buri tayang pasalamatan ing memie karening bulaklak tamu king altar. Kalagu da pu, malagad tamu mung mikabulaklak kening altar. So, dakal pung salamat kaya. Kutnan da ko pu. Maniwala ko king marawak a espiritu? Or palitan king kutang, maniwala ko pu king multo? Or maniwala ko king demonyo? Nung kutnan yu ku, pakibat ku pu, e ku pa menakit. Pero e na buring sabian, e ku maniwala. Basta't e ku pa menakit. E ku pa menakit demonyo. Pero ugaling demonyo, dakal tua akakit, dakal ta araranasan makanyan. Pero ing kasalpantayanan tamu pu, tuturu na kekatamu, ating mayap a espiritu. Atin tamung kaladua balang metung at metung kekatamu, at ating banal a espiritu. Entonces, atin mu rin marawak a espiritu. Baluan yu pu keng ebanghelyo, balamu mas dakal la reng uluanan ning Ginu kesa kareng bulag, pipi, masakit. Balamu mas dakal la reng uluanang seniban da ning marok a espiritu. Karakal datang marok a espiritu kanita. Atin yang akakatab mu at uluan parati ing Ginu, seniban ne ning marok a espiritu. Ngeni, e ta ne makaindaramdaman ita? Wa, ating possessed by the devil, pero marok a espiritu. Nanu ini? Maniwala ku pu, mengari ya mu keng makanini. Nung kutnan yu pu reng makatua tamu, deng lolo yu ampong lola tamu, e da man balu ing diabetes, e da man balu ing alta presyon, basta sasakit la, tutwa la at mate la. E da man balu kanita. Basta't nanu ing sakit, sakit tua ngara. Or sakit tuberculosis ngara. Yang balu da ita. Balamu pu makanyan anyang panaun na ning Ginu. Ala lang balung lagyu karing mialiwang sakit, basta't aliwa ka pakiramdam, aliwa ka itsura, aliwa ka sasabian, "Ah, sasaniban yang marok a espiritu," ngara. Ngeni tana mu pu abalu ing mialiwang sakit, atin nang diabetes, atin nang alta presyon, atin nang depression, atin nang cancer. O, e tana pwedeng pamaleguan marok a espiritu. Maniwala ku pu kanita, e gana-ganang sakit, physical a sakit, emotional a sakit, psychological a sakit, ausan dongan seniban na la ning marok a espiritu. Basta't masakit la, basta't aliwa la pakiramdam, aliwa la papalta, seniban ne ning marok a espiritu. Anya, dakal lang uluan na ning Ginu, seniban lang marok a espiritu. Mialiwa ku, maniwala ku pu, deng sakit, antimo itang amanuan kung diabetes, ne? Alta presyon. Deni pu, mapalyaring kanita, tuturing dongan seniban ning marok a espiritu. Depression, meabusu ka, ating mua keka, mua ka karing e gana-gana, matsura ka isipan, matsura ka lawe karing aliwa, mua ka karing e gana-gana, e ka mipanataglub, guilty ka, malingasngas ka, ha? Aus da kanita, seniban no ning espiritu. Nya, maski pu nukarin kung pisamban minta, mekapila na kung parokya. Balang parokya, atin mung ating murit keng balen da. Maski kekatamu, dakal la reng murit. Ta makanyan. Pero e na ko pu lalawe aliwang tau. Lontan ya mu ing sarili tamu. Balang metung kekatamu. Balamu pu atin tang marok a espiritu keng sarili tamu. Potang atin kang kasalanan na e pa mipatawaran o e mu pa akumpisal. Potang depressed ka, potang malungkut ka, potang mababa ka lawe keng sarili mu, potang matas ka lawe keng sarili mu, potang masyadu kang mayabang, e gana-ganang isipan mu, mali la ngan, ika mung hustu. Potang kalaban mu ring e gana-gana, galit ka sa mundo, galit ka kareng politiku, galit ka kang Duterte, galit ka king e gana-gana. Mengari yang marok a espiritu na mamangan kekatamu. At nukarin ka munta nung makanyan ing panamdaman mu, natural mu pu, munta ta keng pisamban, lumapit tamu king Dios. Ita mu ngan, atin tamu ngan pangamarok a espiritu keng sarili tamu. Ita mung mayabang ka, itang e ka mipaindatun, e ka mipatudtud, matsura ka isipan karing aliwang tau, mababa ka lawe, atin kang inabusu, or meabusu ka. Mengari ta ngan seniban na ning marok a espiritu. Atin kang daralan mabayat. Atin kang complain. Atin kang e kasabi. Atin kang kamuan. Marok lang espiritu reni kekatamu. At nukarin ta munta? Anya balang Domingo sisimba tamu. Balang kai lalapit ta king Dios. Asahan tamung potang lapitan taya ing Dios, at makanyan pin ing tutu, aintindian na katamu, kaulan na katamu mu, at bendisyunan na katamu, at pagkaluban kapayapan. Pero neng kai bayu ta makalapit kaya, mialiwa ta ugaling papakit, kalupa na pu ning marok a espiritung inulu na ning Ginu keng ebanghelyu. Potang atin tang matsurang marok a espiritu keng sarili tamu, usually ing gagawan tamu, maging tang defensive. Pagdepensa ta ing sarili tamu, ala tang kasalanan, kasalanan da ring aliwa. Mayap tamu, marok la ring aliwa. Hustu tamu, mali la ngan ding aliwa. Anya potang confront da katamu, sabianan tamu, kalupa na ning marok a espiritu, "Nang pakialam mu kekami, ninu wari ika, nanu waring sasabian mu, ika ing Ginu." Ta makanyan pu ing ugali tamu, tatakpan taya ing sarili tamu king kasalanan. Liligtas taya king sangkan ing sarili tamu. O kaya, kadwa, kalupa na naman nining inulu na ning Ginu, dalan taya keng sikanan bosis. Ninung masikan, tetalon, agyu mu wari, o, gamuanan me, baka mung miligtas deng aliwang tau, ilang parsalanan mu, ilang latyan mu. So, nang solusyun potang makanini tamung panamdaman, potang balamu seniban na katamu ning marok a espiritu? Ing sasabian na pu ning Ginu keng ebanghelyu, simple mu ing solusyun. Lumapit ko kanaku. Ikit ya pu ing gewa na ning Ginu. E ne pilmura, e ne singkanan ining tau, e ne sibianan, e ne kinorek. Sabi na mu, mitmung kayupayan, manahimik ka. Arapan me ing sarili mu, aliwa yaku. Aminan mu ing kasalanan mu, at lumwal ka kaya. Ban kanita, tanggapan mu ing kakung kapayapan. Anya akit yu pu rening marok a espiritu, keng langan pisamban, keng lang sinagoga, balamu panintunan de ing Ginu. Uling ing Ginu mu yang pakibat karing problema tang makanini. E na kata sabianan ning Ginu, e na kata tulduan, e na kata pandikdik. Nune kaulan na katamu mu, talnan na katamu, at bendisyunan na katamu para king kapatawaran ampon kapayapan. Minsan pu atin lang delang dalaginding kanaku, second year or third year high school. Seniban ne kanu ning marok a espiritu. So talagang dela de king pisamban. Mangulisak ya, nanu yang gagawan, mangalgal ya, balamu, ane katapang. So, ing minuna ku pung gewa, pepalakuan ku pa rening migdala kaya. Anu karakal e? Reng pengari na, reng kapatad na, reng pinsan na, reng kaklase na, reng siping nang bale. Ay, ay, lumwal ko pa, lakuan yu kami pa, lakuan yu kami pa. Anyang ikami nang adua nitang anak, kitnan keng banayad, ngaku kaya, nang problema mu di? Bigla ya pung menahimik, linukluk yang diretsu, ngana kanaku, "Among," ngana, "e na ku pu kasi bisang mag-aral." Ita mu pala ing problema, ba't na, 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 ot mag-arti ka pang, balamu seniban na ka ning marok a espiritu, ngaku. Nanu pa waring problema mu? Malungkut ya pung dinuku at ngana, "Kasi pu, atin kung problema kang ingkung ku." At balu ku na ninu ing marok a espiritung sasanib kaya. Pota pung makanyan ta panamdaman, tandanan yu pu ini. Ustu kayu. Munta kayu mu keng pisamban, maus ko king Ginu, lumapit ko kaya. At kaulan na katamu, malugud neng ipatung ing gamat na kekatamu, ba na katang bendisyunan king kayang kapayapan ampon kapatawaran. Amen. Amen. Atin ku pung buring iturung metung a kanta kekayu. Panupaya ya pu kenyang English. E ya kanta, metung ya pung panalangin. E ya panalangin, metung yang imbitasyun. Metung yang imbitasyun kekatamu ibat king Ginu. Na nanu man daranalan yu, nanu man daranasan yu, nanu man panamdaman yu. Mapalyaring mabayat ko panamdaman, magugulu kayu, mamroblema kayu, or mapalyaring masaya kayu, at ala kong balung puntan. Ngana ning kanta, "Come to Jesus." Munta ko king Ginu. Okay? So, talakad tamu pu. At tukyan tayang kanta ngeni, lights off. Okay? Detang verses pu, simple lang. Basta't basan yu la retang verses, ala mu, ita mu magsalita king Ginu. Kaybat itang refrain, simple ya mu pu, atin yang action. Pakit ku kekayu ba kung tutuki ang refrain. Wounded sinners, lost and left to die. Jesus, raise your hand, for love is passing by. Come to Weak and wounded sinner, lost and left to die. Raise your hand, for love is passing by. Come to Spills over, music fills the night. When you can't contain your joy inside, then dance for Jesus, dance for Jesus, dance for Jesus and me. And with your final heartbeat, kiss the world goodbye, and go in peace and laugh on glory's side. Then fly to Jesus, fly to Jesus, fly to Jesus and live. Fly to Jesus, fly to Jesus, fly to Jesus and live. Kaulan ya pu ing sarili. Come to Jesus. Embrace yourselves. Come to Jesus. Come to Jesus. Mataulik ye pung kaulan ing sarili yu, na balamu i Jesus ing kakaul kekayu. Amen. Salamat pu. Ipasyag da ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang mitagulating king bie ra king Dios, ban miantabayanan king keyang grasya, manatili lang parating tapat king karelang pangakonsagra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kayapan pilatan da ring bansa, ban king pangalutas ding piamanuan ding sablang bansa, misaup-saup la king espiritu ning pamitatambayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing masulung a edad a daralan pamagdili-dili at ating kapansanan, ban lang manakit pamamatula king lugud tang mikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatangan makatipun keti ban tang mabiasang gumamit masalese karing bage king kasalukuyan a ipagkalugud ning Dios kekatamu, ban antabayanan do ring kekatang kaisipan karing bage alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Laverne Lumanog, Raymond and Ronald Diaz, Jennifer Malyari, Princess May Razon, Jason Santiago. At para pu karing intensyon da ri Atching Lorna Dizon, Kong Adrian Manabat, ampo i Ray Rivera. Para pu king kaladua nang Lourdes Guanlao, ampo i Celia Timbol. At para pu kekatamu ngan makatipun ngeni keti, karing familia tamu, karing intensyon tamu, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, parati mu ke pung agkatan lumapit keka, ba mung kaulan at bendisyunan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, ikatula mu sana reting regalung daralan mi king kekang altar. Gawan mu keng sakramentu ning kekaming kaligtasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Atyu keka ing kekaming pangatau at pangimut. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu kekayu ngan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, keng daratang a Martes, February 2, kafiesta ne pu ning Candelaria. So, nung simba ko pu, magdala kong sariling kandila, balang mibendisyunan. Ken pung daratang a Martes a ini, alas 6 ning abak ing misa. Keng daratang a Miyerkules naman, February 3, kafiesta na pung Saint Blaise, itang misang alas 5 ning gatpanapun, mamindisyun ku pu reng ating kapanamdaman keng batal ampong lalamunan keng lagyu nang Saint Blaise, mayuyulu la pu sana. E na ko pu kailangan lumapit kanaku, basta't mamie kung maragul a bendisyun karing sabla pu. Kaybat February 5, first Friday ya pu ini, adwa tamu misa, alas 6 ning abak, ampong alas 5:30 ning gatpanapun. At kalupa na pu ning dati, lukluk ku para papangumpisal itang alas 4 ning gatpanapun, kabang mag-Holy Hour tamu bayu ing misang alas 5:30 ning gatpanapun. Sabadu pu, mumunang Sabadu, atin tamu pung misang alas 6 ning abak para king Birhen. Mamie ku pung ditak a financial report para kareng kolekta tamu ngening bulan na ning Eneru, puwera pu ing Domingo ngeni, mekalikum tamung 67,390. Halus mag-average tamu pung 22,000 ing Domingo, kareng milabas a atlung Domingo. So, reni pung 67,000, kalupa na pu ning dati, medeposito la ngan keng pondo na pu ning konseho or pastoral council para king aldo-aldo gastusan na ning parokya pu. Kaybat, mapilan mu pung statistics, dapat anyang bayu keng banua binye ing report a iti. For the record pu, deng egana-ganang anak bininyag tamu keti Betis, manibat anyang Disyembre, milabas a banua, anggang Eneru, aduang bulan, 362 la pu. Reng kinumpil tamu, apat la, makatuang bayu la kasal, kailangan lang makumpil. Ala ta pa pung schedule kumpil karing anak, schedule tanya mu pu ini kaybat na ning pandemya. Egana-ganang kesal ku pu, 26 la mu. At ding mete, ining milabas a duang bulan, ini pu ing matas, 177 la pu ring kekatamung mete na. Halus matua la pu rening meteng areni, mapilan la mu, ala man lima siguru reng ating COVID cases kareni. Okay? Kaybat tauli pung dili, masaya ku pung pabalu kekayu, atin tamung bayung cemetery manager, ausan tayang sanctuario custodian, ya pung bayung mamahala king sementeryo tamu, i Kong Juanito Sunglao, manuyang de pu reng hingko, keni ya pung gulut makatuknang, ban kanita saguli mu ing komunikasyun potang kailangan taya. Egana-gana pung kutang, diretsu tamu kaya, kaybat ya diretsu na keng cemetery board. At pabalu ku rin pu kekayu, pansamantalang pasibayu, at least ngening paruminggu, makasara ya pu ing kekatamung sementeryo, e ke pa pu yaring mag-inventaryo. So, panupaya da pu retang makatuknang keng sumangid, makasara ya pa mu pu ing bisitas tamu. Kaybat paganaka ku rin pu kekayu, itamu pung ating makalibing king sementeryo, atin tamu pung obligasyun, basta't atin tamung makalibing karin, kamag-anak. Ing obligasyun tamu pu, bababa ke pu sa 20 pesos per square meter. 20 pesos mu pu balang square meter a year. Ing banua ita. So, nung atin kong metung pansyun, 6 meters times 20 pesos, 120 ya ita ing banua. So, ditak ya mu pu, daragul ya potang kelinuan ya, mamayad ko after 20 years, times 20 me, tamatas ya. So, kaba pung paganaka ke, pamagaganaka yu, at least pu itang ditak-ditak, babayaran ye pu kening opisina. Ini pung bayad a ini, e ya pu upa ketang espasyu yu. Maintenance fee ya pu ini. Yang babie tamu keng sepulturero para king pamaglinis, ban kanita papanitilian neng maayus ing sementeryo. At nung magpasyal ko pu ngeni, at least itang gate, meayus ne pu, malagu ne pung lalon. Ditak-ditak pu kanyan, ayusan taya ing kekatamung sementeryo. Sana umpisa na pu ini ning kekatamung pamanyulung king sementeryo. Ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Binie ding lagyu keng memie karening bulaklak i Mang Selina Gosyoko. Salamat pu kang Mang Selina. Talakad ta pu para king tauling panalangin. O Dios a Ibpa mi, agkatan mu ke parating lalapit keka, ba ming tanggapan ing kaul mu ampong bendisyun ning kapayapan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ini pu ing simpli tang assignment ngening bengi, bayu ko matudtud, ampo bukas kagising yu. Bayu ko pu matudtud magkera king kekong pagkeran, siklaud ko saguli, or lukluk keng pagkeran yu, at tahimik pung manalangin at makisabi king Ginu. Kaybat na nita, bukas pu kagising yu, bayu ko magkape, bayu ko talakad, siklaud ko pung pasibayu, or lukluk, at pasalamatan ye ing Ginu karing pusu tamu. Ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Mayap a oras pu karing kekatamung kayanakan na masayang mig-celebrate pu nandin, nanding gatpanapun kayabe da ring kayanakan king kekatamung parokya. Good night pu. Pakisubli pu reng luklukan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula. at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.